Esperanza de poder avanzar este año con la fe. Cuando avancemos con la fe, que todos los hermanos y las hermanas del Biblia, usted va a trabajar en medio de los hermanos y hermanas de nuestra iglesia, por eso que tengo mucha esperanza y le damos la gloria al Señor. La verdad es que especialmente recuerda a todos, recuerda a los misioneros que estén en el extranjero. Ellos están dando toda su vida para vivir por el Evangelio, especialmente en este año que empezó en el año 2017, el CLF en Nueva York. Han pasado más o menos 4 años que han recibido salvación muchas personas, a muchos pastores que han recibido la salvación y que han regresado a usted, Señor. Y los que estaban atrapados y amarrados en la ley y en las obras han podido entrar a este mundo que es gratuito y por la gracia, entrando a ese evangelio. Ellos están muy felices. Este evangelio es muy valioso, es por eso que ellos están abrazando ese evangelio con un corazón de agradecimiento. Dios, hay muchas personas que están muriendo en el mundo. Por favor, te pedimos que ellos puedan predicar el evangelio a esas personas. Jesucristo, así como lavó los pies de sus siervos, de sus discípulos, de esa manera también te pedimos que, según la voluntad que te agrade, ellos puedan avanzar con su voluntad y con la fe. Dios, estamos recibiendo un nuevo año y estamos en el segundo culto de este año nuevo. Dios, en el corazón de tu siervo, por favor, te pedimos que puedas hablar tu palabra, la palabra que quieres darnos a nosotros, y que sea de alegría y de poder en nuestro corazón, para que a través de esta palabra esta semana podamos avanzar. Dios, te damos las gracias. Oramos en el nombre del Señor Jesús. Amén. Hola, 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 hola. Sí. Ahora estamos en un nuevo año 2021. El pastor, empezando este año, nos dijo, vamos a orar. Y esa palabra de este año también, esa palabra de este año también, ha aparecido como un texto en la revista. He visto esta palabra. La verdad que es una oración. Esto que nos comentó el pastor era la oración. Yo pensaba en esa parte, en el año 2020, la verdad es que recibimos una gracia muy grande e inimaginable. La verdad es que nosotros cuando recibimos la gracia, sin que nos demos cuenta, nuestra emoción entra, nuestras emociones, no nos damos cuenta, pero nuestro corazón es como si estuviera flotando. El pastor estaba orando y de esa manera vaciaba todas esas cosas que ha recibido y simplemente ha llenado en su corazón de las cosas que le quiere Dios dar, solo de la gracia y de la palabra. Podía ver ese corazón del pastor Oxupara para empezar este año. La verdad es que no tenía ningún dinero, pero fue una casa en la cual costaban $100 para que le den esa casa. Yo me puse a pensar, si estuviera en ese lugar, yo y me ponía a pensar, yo podría hacer eso si no tengo nada de dinero. Pero fue a decirle al dueño de la casa que le dé esta casa. Yo podría hablar así, pero el pastor no es por otra cosa, sino porque orando, escuchando la palabra de Dios, conociendo a Dios, orando, conversando con Dios de esa manera, él pudo tener la fe de que Dios le iba a dar esa casa, por eso que pudo buscar a esa casa. Y de esa manera le dijo exactamente como le, por su fe, y Dios le dio esta casa. Escuchando este testimonio, me di cuenta que de verdad la oración es realmente una parte importante. La verdad es que recientemente, para orar tenemos que cerrar los ojos, ¿verdad? Tenemos que cerrar para orar los ojos. La verdad es que es difícil, estamos en una época en la cual es difícil cerrar los ojos viendo el celular. Hay muchas cosas entretenidas para cerrar los ojos y para buscar el corazón de Dios. Estamos en un, siento que no es algo que sea tan común para nosotros, pero a través de la oración nosotros podemos conocer el corazón de Dios. Dios nos ha permitido ese nombre de Jesucristo valioso, es por eso que podemos sembrar ese corazón en nuestro corazón. Recordando también ayer, también en la noche, hacemos una clase, una oración. De verdad es que hay momentos en los que no tenemos tiempo para orar. Por eso que yo pensara, que sería bueno de repente hacer una oración familiar. Eso por eso ayer en la noche, nosotros somos 5. Antes de dormir hicimos una familia familiar. Estábamos haciendo una reunión de oración familiar, nos sentamos en la mesa. Esa mesa en la cual siempre llenamos solo nuestra carne, ahora orando en esa mesa, pero para llenar nuestro corazón. Poco a poco empezamos a dejar. Mi hijo, que no hablaba muy bien, mucho ya, estaba orando. En el corazón de mi hijo también podíamos sentir el corazón de mi hijo. El corazón de mi hijo también la oración. Podía sentir que nuestro corazón se hacía uno. Nuestro hijo menor está orando para que no venga algún contagiado de COVID-19 a nuestra clínica dentista, y también que pueda vivir, estudiar y pasarla bien. Está orando. Estaba orando. Por eso yo tenía en mi corazón mucha felicidad. Espero que ustedes también en su familia puedan realizar una oración. Cualquier persona, 1 o 2 personas pueden orar, ¿verdad? De esa manera creo que va a ser una bendición para ustedes. Vamos a anotar el himno 138. 갈보리 산 위에 십자가 섰으니 주가 고난을 당한 표라. 험한 십자가를 내가 사랑함은 주가 보혈을 흘림일세. 최후 승리를 얻기까지 주의 십자가 사랑하리. 빛난 면류관 받기까지 험한 십자가 붙들겠네. 멸시함을 받은 주의 십자가에 나의 마음이 끌리도다. 귀한 어린 양이 영광 다 버리고 험한 십자가 치셨도다. 최후 승리를 얻기까지 주의 십자가 사랑하리. 빛난 면류관 받기까지 험한 십자가 붙들겠네. 험한 십자가에 주가 흘린 피를 믿는 마음으로 바라보니 나를 용서하고 내 죄 사하시려 주가 흘리신 보혈일세. 최후 승리를 얻기까지 주의 십자가 사랑하리. 빛난 면류관 받기까지 험한 십자가 붙들겠네. 주가 예비하신 나의 본향집에 나를 부르실 그날까지 험한 십자가를 항상 달게 지고 내가 죽도록 충성하리. 빛난 면류관 받기까지 험한 십자가 붙들겠네. Vamos ahora a empezar a escuchar los, la hermana Shim Cheol. El hermano Shim Cheol va a salir para que pueda contar su testimonio. Un saludo con todos. Yo, el año 64, yo en Champali, cuando estaba el pastor Oxopar, yo pude recibir la salvación. Mi hermano, me llamo Shim Cheol. En ese tiempo estaba con el hermano Kim Jong-un. Andábamos como si fuéramos gemelos, recibimos la salvación juntos. En este tiempo tengo mucho agradecimiento delante de Dios. La semana pasada yo vimos el documental de cómo el pastor Oxopar había visto como una película en mi casa. La verdad es que tenía mucho agradecimiento frente a Dios. Y la verdad es que mi corazón estaba muy emocionado. En esa época, fue una época muy difícil. El pastor vino a Cochán y la verdad es que ni siquiera tenía que comer. Y en la noche tampoco tenía alguna frazada, un manto. Dormía de esa manera. En esa época yo no sabía, pero la verdad es que el pastor viviendo de esa manera estaba predicando el evangelio, y ahora la verdad es que sorprendentemente Dios ha trabajado a través del pastor. Viendo eso, la verdad es que puedo recordar en ese momento. Tengo mucho agradecimiento frente a Dios. Esas cosas, la verdad es que Dios, a través de nuestra misión, ha trabajado sorprendentemente. Viendo de esa manera, la verdad es que yo en mi corazón tengo mucho agradecimiento. Yo, cuando estoy en ese tipo de lugares como esos, me pongo muy nervioso. Y es así. Yo tampoco no puedo hablar muy bien, pero espero que puedan entenderme. Mi esposa, cuando vino, me dijo, testifica riéndote, por favor, pero yo no puedo reírme. Pero Dios me da una oportunidad para testificar. Es por eso que tengo mucho agradecimiento frente a Dios. La verdad es que yo, en esa época, originalmente mi lugar de nacimiento es Hapcheon, y después vine a Cochán para vivir. En Cochán me gradué del colegio intermedio, y de esa manera mi casa era muy pobre. Por eso no pude ir al colegio. Y después de eso me gradué, empecé a trabajar en una tienda donde hacen ternos. Estaba ahí. De esa manera estuve 2. Y después de 3 años más o menos, un día, el hermano Kim Jong-un, él es más 3 años menor que yo, pero yo, cuando entré al colegio, entré 2 años tarde. Por eso solo había un año de diferencia entre él y yo. Por eso él también se había graduado del colegio primario y había ido a trabajar. Estábamos trabajando en un mismo lugar donde hacíamos ropa, en Champali. El pastor que había estado antes del pastor Oxopar había hecho como un colegio, ese ministro, y habíamos dicho, vamos a ir a estudiar ahí. Entonces, al principio yo no quería ir, pero fui. Era como un colegio alternativo como los de ahora, ¿verdad? Y estudiando, empecé a ir a la iglesia y creo que durante 6 meses, antes de que venga el pastor, estuve ahí. Luego empecé a ir a la iglesia también. Iba los miércoles, iba daba el culto y hacíamos el estudio de bíblico también. Y después, el pastor en el año 64, en marzo, en abril, en mayo vino. Yo en mayo, la última semana, yo me encontré con el pastor Oxupar. Me encontré con el pastor y creo que era el día 14 de junio, perdón, en la segunda semana era, creo que me dijo, vamos a hacer terminando el culto de domingo, el pastor predicó el evangelio a mí. En ese tiempo, yo, hasta antes de eso, yo no sabía que era pecador. Yo vivía de esa manera. Pero ese día, el pastor predicándome la palabra, dijo que desde el principio hemos sido pecadores y me compartió esa verdad. Y de verdad, yo me di cuenta que yo era pecador. Y en Romanos capítulo 3, versículo 23 y el versículo 24, siendo justificados mediante correctamente mediante su gracia por la justificación, por la redención que es Cristo Jesús también. El capítulo 5 de San Juan, versículo 23 dice, así que te digo, de cierto les digo, que el que cree en mí está creyendo el que me envía. Y me compartió, dice, el que cree que me envió ya tiene vida eterna y no vendrá condenación, mas ha pasado de muerte a vida. En ese momento me di cuenta de que Jesucristo cargó todo mi pecado y pude creer que soy justo. Luego de eso, cuando el pastor me escribió un versículo para que me vaya, cuando vaya a mi casa pueda ver ese versículo en la palabra. De esa manera puedo tenerlo, recibir la salvación. Después de recibir la salvación, pasando un mes, yo escuché que iba a haber un retiro. Y el pastor me dijo, vamos a hacer retiro en Daegu. Y me fui con el hermano Kim Jong-un. Yo al principio iba, pero como mis padres no me dejaron, entonces al final no pude ir. Ese hermano y yo, solo con algún otro estudiante, hermano también que estaba en la iglesia, Champali, fuimos al retiro. En ese lugar fuimos y fuimos bautizados en ese lugar. Recordando en ese tiempo, la verdad es que frente a Dios, a través de ese retiro también Dios me permitió que yo esté dentro de la palabra. No, yo, a través del siervo Pastor Oxupar, yo pude recibir mucha gracia delante de Dios. Yo también frente al pastor. No tengo nada de que le haya dado, pero Dios a mí, a través del siervo, Dios me ha dado muchas gracias. Y también, cuando éramos niños, de verdad, uno de mis hermanos menores, en el verano, tenía una enfermedad de la fiebre. Después de eso, estuvo muy mal. Y cuando el pastor estaba en Kochang, vino su papá, el pastor, y le dio unas pastillas. A través de esas pastillas, pudo tomar esas pastillas y pudo mejorarse mucho. Luego de eso, nosotros fuimos a mudarnos a Busan. Y cuando estaba en Busan también, el padre del pastor también vino una vez y le dio una pastilla para mi hermano también. Mi hermano menor también está ahora bien. De esa manera, la verdad es que existen esas partes también. Si no hubiera sido el pastor, creo que yo mi vida no, yo creo que mi vida no hubiera sido la vida que estoy viendo ahora. En mi familia también. La verdad es que los hombres de mi familia no tenían un promedio de vida muy largo. Después de mi abuelo, creo que no había ninguna persona que había pasado más de los 50 años. Yo soy la persona que se viviente durante más tiempo. Yo tengo 76 años, por eso tengo mucho agradecimiento frente a Dios. En esta edad también, el hecho de yo poder moverme y crecer con salud, tengo mucho agradecimiento. Cuando el pastor estaba en Cochán, había sufrido mucho. No tenía que comer. Pero a pesar de eso, yo en ese momento era muy niño y es por eso que no puedo decir que incluso recibía una mensualidad en el trabajo, simplemente recibía un poco de dinero. Y eso todo se lo daba a mi madre y a mi padre. Es por eso que yo en ese momento, cuando era niño, cuando estaba trabajando también, yo no había utilizado el dinero para mí nunca. Por eso yo no podía dar el dinero. Había pasado a ayudar un poco al pastor. Pensando en eso, la verdad es que me da, poco me da mucha vergüenza. El pastor no tenía que... yo tampoco no... En ese tiempo no sabía que el pastor no tenía que dormir con una frazada para poder taparse en la noche. Cuando el pastor estaba contando ese testimonio, la verdad es que me di cuenta. En ese tiempo vivía de esa manera el pastor. La verdad es que tengo una hermana menor también que nosotros no le podíamos dar aunque sea arroz, pero a veces en el verano le dábamos un kimchi de rabanillo y le dábamos a ese pastor. En ese tiempo el pastor tenía muchas dificultades. Luego de eso, escuchando los testimonios, la verdad es que cuando fue a Daegu también no tenía pasaje. En ese momento nosotros no, yo tampoco no sabía exactamente de eso, pero Dios, de esa manera también dentro de la iglesia, ha estado utilizando al pastor de manera muy valiosa. Por eso, la verdad es que tengo mucho agradecimiento. El año pasado yo también, cuando mi rostro se vio en el documental y pude participar, estaba muy agradecido también por eso. De verdad. Ahora también, Dios me ha dado la gracia. La verdad es que yo soy muy pequeñito, pero mi hijo y mi hija no son muy pequeños como yo. La verdad es que por muchas partes he recibido mucha gracia de Dios, tengo mucho agradecimiento. La verdad es que el pastor, después de que se fue de Cochán, después de que fue al servicio militar también, yo durante un año, yo me fui de Cochán, fui primero a Pupyeong, en el Incheon. Estuve 2 años más o menos ahí. Por eso, estuve aprendiendo en la camisería. Pero en ese lugar también, en un mes más o menos, solo había una semana de descanso una vez. Por eso que una vez yo fui a la iglesia que estaba en Seúl. El pastor siempre estaba ahí. Había salido de vacaciones y estaba ahí. Yo podía ver cómo el pastor me estaba guiando a mí. La verdad es que me permitió eso también. Yo también. Luego, en una edad muy joven, a los 15 años, a los 25 años fui al servicio militar. Y luego de también cuando fui a Kimcheon, también fui a buscar al pastor. Y de esa manera me pude encontrar con él. Luego, tengo mucha suerte porque cuando terminé el servicio militar también, en Busan, yo pude encontrar al pastor también. Y después de eso, yo cuando salí del servicio militar pude casarme en Busan. La verdad es que hasta ahora Estoy viendo de una manera llena de gracia. La verdad es que todos, pensando en todas esas cosas, yo tengo mucho agradecimiento frente al pastor, para el pastor Oxupar también. Si no hubiera sido el pastor, creo que en mi vida no hubiera estado así como está ahora. Tengo mucho agradecimiento. He apuntado, quería apuntar para testificar antes, pero creo que iba a demorar mucho tiempo, por eso he dejado las notas que apunté y simplemente así hablando de lo que se me viene en mi corazón. Pero el hecho de poder testificar me causa mucho agradecimiento también, especialmente frente a Dios que estoy usando el pastor, tengo mucho agradecimiento. El año pasado también, nuestra iglesia, en todo el mundo, para 1.000 millones y 2.000 billones de personas, poder predicar el Evangelio. La verdad es que viendo cómo se transformó una iglesia así, tengo mucho agradecimiento. Yo, esa época difícil en Cochan, el pastor estuvo ahí. Ese pastor también ahora, de verdad, puede ser utilizado de una manera valiosa por parte de Dios. Por eso tengo mucho agradecimiento. Le doy la gloria a Dios. Sí, muchas gracias. Sí, muchas gracias. En esta hora vamos a invitar al coro Gracias para que pueda dar la gloria a Dios. La primera canción es El Cordero de Dios. La segunda canción es No hay más cosa valiosa que el Señor. Ora se Muchas gracias. En esta hora el pastor vendrá para anunciarnos la palabra. Imayna kashankichis, hermanos. Kunari huni. Ashka hermanos ta. Ah. Kunan ñawirisunchis Romanos capítulo 15 ta. 15 manta mask'arisunchis. Kunan ñawirisunchis Romanos capítulo 15, versículo chunka, manta. Imbécil, dile que se desconecte, estoy en línea. Ponle en español. Pon en español, está saliendo vacío. Estamos hablando. 유대인의 하나님뿐이시뇨 또는 이방인의 하나님 아니시뇨 진실로 이방인의 하나님도 되시느니라. ¿Es Dios solamente Dios de los judíos? ¿No es también Dios de los gentiles? Ciertamente también de los gentiles. 할례자도 믿음으로 말미암아 또한 무할례자도 믿음으로 말미암아 어렵다 하실 하나님은 한 분이시니라. Porque Dios es uno y Él justificará por la fe a los de la circuncisión y por medio de la fe a los de la 그런데 incircuncisión. 우리가 믿음으로 말미암아 율법을 폐하느냐 그럴 수 없는 도리어 율법을 굳게 세우느냐. Luego por la fe invalidamos la ley en ninguna manera, sino que confirmamos la ley. 거기까지 읽었습니다. Hasta aquí hemos leído. 단순하게 로마 3장에 있는 몇 개의 절입니다. De manera simple son algunos versículos del Romano 이 짧은 몇, capítulo 몇 3. 구절은 우리 제3 Romanos librota. Ajinacha mantapuni, noqanchis kay versículo nejta huchanchismanta parlashan. Ari, ashkha runaspis kay Romanos librota ñawirinku. Romanos capítulo 15 manta pacha uj iskay. Ah, ajinata ñawinkuchay ni pipis mana entiendiyatinqachu. Ajina ñawirispa. Ah, ari. Ashkha runas kanku paykuna ninku Tata Diospi creeni nispa. Ajinapis, ah, llakiypi paykuna tarikuspa. Noqapis mana kay evangeliota riqsispa. Noqa iglesia presbiterianaman rispa. Ari, ashkha kutita noqa ñawiriq kani kay Bibliata. Astawanpis ñawirispa kaynejta Bibliapi chaqamantapuni ni imata entiendejchu kani chanta yuyachakuspa, ah, entiendenay tiyan, imatataq ajinata entiendeyman nispa, chaqamantapuni mana chayta creatiranichu. Chaymanta campaña ruwaspa. Ah, kay periódico teku chaymantapis noqaman hamuspa, pastor uchkitan parlasunmanchu nispa, arí nerqani, chanta noqayku parlaspa, chanta tapuriwarqa. Pastor, mayt imataq wajinamanta iglesiaykiwan waj iglesiaswan nispa. Ah, chanta imaynatataq noqa uj palabrallawan chayta willaykiman nispa. Ah, pastor, astawanpis willaway nispa. Ah, cheqamantapuni nispa chanta noqa asikuspa nerqani. Ah, qan uj kutitapis uyarinkichu qan Jesucristo cruzpi chakatasqa wañusqa chayta nispa. Chanta, ah, pay manapis iglesiaman riqchu aswanpis chayta yacharqa, imaraykutaq wañun nispa. Ah, juchasninchis nejta wañun nin nispa. Tukuy periodistaschu ajina kanku? Ajinata parlanku. Arí, mana waj iglesiasmanta paleatinchischu, astawanpis paykuna Jesús, Jesucristo creenku, noqanchispis Jesucristo creellanchistaq. Jesucristo cruzpi wañuspa, llawarninta hich'aspa, chay wañuyninnejta. Noqanchispis ninchis, ah, ajinamanta juchanchis llimphuchasqa kasqanta. Pay wañunpis, juchasninchis nejta, ah, wakin Jesucristo creespapis nikshankupuni, noqa juchayoj kani, nispa chanta chay periodista noqata niwarqa. Pastor, paykuna iglesiamanpis rinku chay juchayoj kani nikshallankupunichun. Arí, tapurimuychis, nispa. Chayamantapuni paykuna ninku, ah, juchayoj kani nispa. Ah, qan manachu sumajta entiendenki, manachu qan creewanki nispa, chayraykus qanman nishayki. Ah, qanri tapurimuy nispa. Chaymanta paykuna imapitaq creeshanku nispa. Mana yachanichu. Chayraykus chay wajina iglesianchismantaqa. Ajina ch'isitumantapacha iglesiaman rispa. Ajinamanta uyarispa, ah, Jesucristo wañusqa juchasninchisnejta. Ah, uj waqachunpis mana tikunchu. Astawanpis 17 watamantapacha iglesiaman rispa. Pastor, anciano pillapis kachun. Astawanpis mana ni pi karqachu juchankumanta llimphuchasqa Jesucristo llawarninnejta. Chay p'unchay kay periodistapis nispa runasta tapurispa chay iglesiamanta. Qan iglesiaman rinkichu? Ah, qan juchayojchu kanki? Arí, noqa juchayoj kani. Chanta tapurispa, ah, Jesucristo manachu qanta llimphuchasunki? Arí, noqata llimphuchawan. Astawanpis juchallayojpunichu kakushanki? Arí, noqa juchallikuni chayraykus juchayoj kani, nispa. Chanta kay runas ajinamanta mancharikuspa. Chay p'unchay, ah, rijuspa, ah, imaynatachus periódico nejta llojsisharqa. Tukuy llaqamantapuni qhelqasqa kasharqa noqamanta. Ah, manapis tiempoy karqachu, manapis sumajmanta paleataranichu paywan evangeliomanta. Chanta ujnejtapis Biblia ñawirispa. Ah, tukuy imas tiyan, yuyayninchisnejta mana ni imatapis entiendeatinchischu. Romanos 15, 23 nishan. Chanta 24 qhawarispapis nishallantaq, ah, Jesucristo neta qhasillamanta, ah, llawarinejta Jesucristopi ajina llimphuchasqa kanchis ajina parlashan. Señor Jesucristo noqanchista llimphuchaspa, cruzpi chakataspa llimphuchaspa tukuy juchasninchista, cheqamantapuni ni imata ruwarqanchischu, astawanpis cheqan runas kaspa. Bibliapi chaqamantapuni ajinata parlashan. Astawanpis kunan p'unchaykunapi ashkha runas iglesiaman rispa paykuna ninku huchayuq kani nispa. Astawanpis mana tariatinchischu ni huk runa niqllatapis nuqa chiqan runa kani ajinamanta. Nuqanchis chiqan runa kani ninchis chay qankuna sactas kankichis niwanchis chiqamantapuni Bibliapi nishan. Qankuna chiqan kankichis ajinamanta qillqasqa kashan. Astawanpis imaraykutaq huchayuq kani ninanchis tiyan? Ajina chunka watasta iglesia tichun chaypi nuqapis carcelpi wisq'asqa runasman yachachispa. Chunka watasta hina paykuna uyarispa ñak'arininku ajina sapa runaqta paykunata uyarispa. Chanta carcelman rispa ñawpaqta chaqamantapuni mana yacharqanichu. Chanta ajina runaswan tinkukuspa chaqamantapuni paykuna karanku sumaq runas hina sumaqsitumanta parlaspa. Chanta nuqapis chukurikuqtiy paykunawan parlarispa chanta nuqa t'ukurispa kay runa ima huchatataq pay huchallikurqa hina carcelman yaykunanpaq nispa. Astawanpis chay runa pay sumaq runa karqa ima huchatataq pay huchallikunri nispa. Chaymantapuni mana tapurina hinachu imaraykutaq qan kayman wisq'asqa kashanki nispa hinata ichari astawanpis pay sumaq runa hina rihukurqa chanta nuqa nispa hermano imaqtintaq qan kaypi kashanki ajina chay tapurina mana sumaqchu chanta pay ajina wajina yarispa chanta pay nispa homicidio chantapis intento de homicidio ajinata hermano qan qan wañucharankichu pitapis qhawaqtin qan ni huk ch'uspitapis wañuchej hina kanki peroqa nispa chaqamantapuni runas mana paykunata riqsikunkuchu aswanpis paykuna rijuspa huk sumaq runata hina chaymantapuni runa chaymantapuni cambiayta atin kikin runallataq huk runa ajina mayuman yaykuqtinpis ajina tuyurispa ichari ajinapi runas mana nadaqta yachan chay mayuman rinaqtin paykuna ajinata p'ultiykuspa ichari runaspis pipis ñawirinku kikin Bibliallatataq chanta paykuna nishanku wajinamanta parlashanku Jesucristo wañun k'aspi cruz patapi chanta chaypi nispa huchasninchis pampachasqa kasqanta wakin ninku Jesucristo cruzpi wañuspa astawanpis huchayuq kanchis nispa. Mayllapipis kanchu chaqamantapuni kay mana hina haywanapaq hinallachu astawanpis iglesiapi hinallamantataq Jesucristo wañuspa huchasninchis niqta chanta runaspis kanku huchamanta llimphuchasqa kanku Jesucristo llawarnin niqta Jesucristo cruzpi wañuqtinpis wakinninku huchayuq kani nispa imaynataq iglesiapi ajinamanta kanman Nuqapis ñawpaqta rispa ajina huk ch'isi chanta guantes ni armariopi kashaspa huknin chinkapurqa ajinamanta chay tiempopi ñak'arinapis hatunmanta karqa ajina chay chinkapuqtin niwanchis chay kamachiq maymantaq churaranki nispa chayraykus nuqa mancharikuspa kunan p'unchaykunapi mana hinachu astawanpis chay kutipi ajina k'aspiwan maqaspa ajinata sinch'i maqaspa mana nuqa el chiripis makiypi chayqa llakiychu karqa. Noqa yuyachakojtiy, ah, maqawanqanku. Ajina yuyachakuspa noqa mancharikurani chanta, ah, yuyacharikuspa, ah, suwanay tiyan nispa. Chanta cuartelpi mana nikunchu suwana nispa. Imaraykutaj, ah, uj suwan chay maymanpis churan. Astawanpis suwan chay, ah, chay ukhupi kashaspa chay militar ukhupi, ah, chayqa nikun, ah, waj ladoman rin ajinata. Ah, chanta noqa cuartelpi, ay, imaraykutaj mana suwanchischu nispa. Chanta tukuy puñushajtinku ch'isipi, ah, noqa nerqani, ah, bañoman riqina, ah, kuyuchispa ajinata, ah, mana nima llakiypis kanqachu nispa, chanta sonqoypi ajinata suwayta munaspa. Chanta q'ayantin paqarin noqa Tata Dios mañakuspa. Ah, suwasaj nispa, ah, qan suwanki chay. Ah, manapis ni pi jap'isonqachu, astawanpis jap'isonqanku chayqa. Ah, kay militarpi kashaspa, qan imaynatataq evangeliota parlanki nispa ajinata yuyacharikuspa. Ari. Ah, mana jap'inawankupaj noqa ruwasaj, astawanpis jap'irpawanku chay, imaynataj kanqa? Ah, jap'iwanqanku chay noqa suwashajtiy guanteta chanta runasninku. Ari, tukuy chaykuna mana cheqamantachu paykuna ruwanku chay. Ah, uj cristiano ruwan chay, ah, chay cheqamantapuni suwan ichari. Ah, noqa Bibliawan predicarisaj chay, ah, qan suwa runa kanki, imaynatataj predicanki nispa. Chay jina yachakuspa noqa mana suway atirqanichu. Chanta p'unchaypi kinsa mikhunasta qospa, ajina noqa sumajmanta mikhuspa, astawanpis Tata Dios noqapi kasharqa. Ah, kay pachapi mana kusikuy kan chay noqapi karqa. Ah, chayta noqa kawsayniypi tarispa. Ajinamanta kawsaspa, chaqamantapuni waj jina paykunamanta. Tata Dios noqapi kasharqa. Chanta noqa tap'iwajtinku, imataj pasanqa nispa. Ah, wakinta, ah, suwachunkupis, ah, kay huk suwaparpa iglesiaman rin, imaynatataq ajinata suwanman nispa. Chayraykus mana noqa suway atirqanichu. Q'ayantin parin Tata Dios mañakuspa. Tata Dios guantes mana tiyapuwanchu nispa, mana suwaytapis atisajchu nispa. Ah, Señor, ujpa iskay guantesta qoway nispa noqa mañakorqani. Chay p'unchay noqanchis qhawaspa granadasta, ah, entrenamientopi granadasman, ah, ajinata flechajtin, chanta orqhojtin, chaqamantapuni chay mana p'akikunchu. Ajina uj runa chayta jap'in chay, ah, ajina orqhojtinpis, ah, mana chay llik'ikunchu, chanta tapata orqhojtinpis, ajinata uj, iskay, kinsa, ajinata choqanchis chay. Ah, chay jap'inapaj chay waj ladoman chayan. Ah, chaypi kashan chay phatapun chay. Chanta a 15 segundos jina chay ajina phatananpaj. Ah, ajina 15 segundos ajina chay. Ah, ajinamanta phatananpaj astawanpis kunanqa ajina chay granada phatajtin, ajina kallpawan chay tukuy ajina chay juch'uysitos, ajina tukuy nejman chayaspa. Chayraykus chay jina juch'uysitos ajina p'akikojtin runaspis wañunku. Chanta ujpis ah granadata wich'un chay. Imaraykutaq ajina entrenamientopi kanan tiyan? Ah, saqra nusqallamojtin ajina mana urqhuspa tapata ajina granadata wich'ojtin. Ah, chanta mana ajinamanta jamunanchu tiyan mana chayta urqhuspalla. Chanta chay saqra runa hap'ispa chanta watiqmanta wich'umuspa ajinamanta nuqanchis wañusunchis. Uj orqo chay hap'inata chanta unin uj iskay ajinamanta nuqanchis ajinata yachaqaspa. Chaymanta chay yachaqaytawan ah ajina uj kinsa minut chunka minutos hina samarikunapaj karqa chanta ñawpajta hamuspa ah chanta nuqata sutiyta qhawarispa nuqata napaykuwarqa ah uksopar nispa. Ah nuqa rich'arini nin chanta pitaq suwawan ah imaraykutaq mana niwankichu nispa. Ah qan tiyapusunkichu guantes? Ah nuqa tiyapuwan iskay. Imaymantataq suwanki? Nispa tapurirqani. Mana suwanichu ni. Imaynatataq mana suwaswaqan iskay tiyapusunki? Nispa. Ah nuqaqta nuqaqta kawsaqay pay capitán nin. Chanta makiy chiriwaqtin uj partawan nuqaman quwan. Ah kusapacha nuqa ujta qusayki nispa. Ajinamanta chanta pay urqhukuspa nuqaman haywawarqa. Ah mashkhachus uj guantes cuestanpis? Ah 10 dólares ajinachu. Ah chanta ajina kusisqa kaspa chaymanta ah nuqa chay p'unchaypi chanta puñuq rispa chanta nuqa yuyacharikuspa ah tata Dios manachu kaypi llank'anman hina nispa ah tata Dios cuartelpipis llank'allantaq ah chaqamantapuni tata Dios kaypipis llank'an nispa chay ratopi nuqa yuyacharikuspa ah suwayman karqa chay nuqa ñak'ariypi tarikuyman karqa nuqata suwashaqtiy hap'iwankuman karqa chay ah chay chaqamantaqa nuqa suwasaq chay arí hap'iwanqanku chay mana suwaymanchu. Ah munayniyman hina ruwayman mana hap'inankupaq chay astawanpis hap'iwanqanku chayraykus carcelman rinchis chayraykus uj runapis carcelman wisq'am wisq'asqa kan chaqamantapuni palaspa ah uj runa mana hap'inankupaq hinata ruwayta munan chay chaqamantapuni ah payta hap'irpankuman ichari. Ajina chunka watas tinkukuspa ashkha carcelpi wisq'asqa runaswan runaspis carcelman rinku chay suwa chanta suwaytawan imaynatataq paykuna suwanku? Ah nuqapis ajinata ruwasaq chay ni jayk'aq hap'iwanqankuchu nispa arí paykuna ajinata yuyachakunku ni imaynamantapis nuqata hap'iwanqankuchu nispa. Astawanpis ni pi mana kanchu chay hina chaqamantapuni ajina ruwananpaq wakin ah sumaqta ruwankuman astawanpis hap'isqa kaspa ajina nuqanchis pantachisqa kanchis yuyayninchis niqta uj runapis ah huchallikun chay ah pay hap'ichikunqa chay imapaqtaq huchallikunqa? Uj yuyachakun chay ah nuqa hap'i hap'iwanqanku chay nispa ajinata yuyachakunqa chay ah ajina suwa runaspis uchhikayanqanku ichari ah pikunachá suwayta munanku chay paykunapi kashan chay Ah, ajinata suwayta munanku chay cheqamantapuni. Ah, chay suwana munayta qhesachaspa. Ah, pichá suway munan chay. Ah, mana hap'anqankuchu nin chay. Ah, apuestanku chaykunapis. Ah, ajina apuestaspa. Ah, paykuna ninku, ah, kunan kutipi noqa atipasaj nispa. Arí, arí, noqa atipasaj, noqa atipasaj. Arí, ajina yuyay chayamuspa. Chaymanta, ah, chay sonqota, ajina, ah, noqa mana atipasajchu nispa. Ah, chanta apuestaspa watiqmanta pay atipasqa kaspa, ah, kunan kutipi atipasa nispa watiqmanta, ah, pierdillantaq. Chay munay, ah, pay atipasaq nin chay, ajinas chay khuchichakuq warmipis ichari, ajina khuchichakuypi hap'isqa kaspa, ajinamanta pay, ah, pitaq khuchichakun chay, ah, pay hap'inkuman karqa chayqa, pay mana ajina khuchichakuypi kanmanchu karqa, munaypis chamunman karqa chay, ajina yuyachakunman karqa chay, ah, noqa rumi ch'anqaywan kasaq, ajina yuyachakunman karqa chay, ah, kunan ajinamanta ajinamanta ruwasaq chay, ni pi yachanqachu nispa. Chaqamantapuni tukuy runas apuestanku chay. Ah, paykuna, ah, atipasaq, pierdesaq ajina chay qhawanku chay. Ah, tukuy atipayta munanku, ichari ni pipas atipasqa kayta munanchu. Ajinapi runascha chay hina sonqo tiyapun atipanapaq chay. Ah, noqa atipasaq nispa. Ah, mana chay hina sonqo tiyapunchu noqata atipawanqanku nispa. Chayraykus runaspis apuestanku. Ajina, ah, paykuna wajina yuyayninku kanku chay ni mayk'a ni hayk'aq apuestankumanchu. Ah, pikunacha mana atipawankuchu. Ajinata yuyachakunku chaykuna apuestanku. Chanta noqapis huchamanta llimphuchasqa kaspa. Ah, pikunachá suwanku chaykuna ninku. Ah, noqa suwasqas chay ni hayk'aqpi wanqankuchu nispa. Pitaq chay sonqota payman churan? Ah, chay supaypata munaynin. Paykuna atip pantachisqas kanku chay supay niqta. Ah, suwasaq chay mana hap'iwanqankuchu nispa. Ah, khuchichakusaq chay ni pi yachanqachu nispa chay warmipis khuchichakurqa chay. Ah, pay yuyachakuspa, ah, mana hap'iwanqankuchu nispa. Ah, noqa hap'iwanqanku chay rumiwan ch'anqaspa wañuchiwanqanku nispa. Ah, ajina, ah, uchkitallantapis yuyachakunman hap'iwanqanku nispa. Chay pay mana khuchichakunmanchu ni suwanmanchu. Chay tukuy imapis chaqamantapuni sonqon ukhupi, ah, chaykuna hatariqtin. Picha cheqamantapuni, ah, sonqoykichista apaykachashan chay supaypa munayninman hina, chay supay qankuna ukhupi hinallamantataq imallapis kachu, ah, kunan sonqo, ah, tiyapun kallpa qankunapi llank'ananpaq, Romanos kinsa, 23. Chaypi nishan tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu nin kay palabra cheqamantapuni. Ah, noqa huchayuq kani nispa. Ah, ñak'ariy kawsayman risaq ajina sonqowan tiyapun chay kayta qhawaspa aswanpis 24 qhawarispa. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninkurayku kunanqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku. Kayta ñawirisunchis. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesús nejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Cheqamantapuni kaypi nisha noqanchis cheqan runasña kasqanchista. Romanos 3, 15, 23 nishan, Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana tariyta atinkuchu. 24 qhawarejtinchis, jinaqa Diospa qhasilla Ah, chaypi nishan, Jesucristo noqanchis nejta pay ñak'arichisqa kasqa, animatapis ruwasunchu? Astawanpis cheqan runas kaspa tapurisunchis. Ah, huchayuq runata. Kunan maychus, ah, ah, huchayuq kanki, astawanpis huchaykimanta llimphuchasqa kanki. Pay mayqentataq aswan sumaqta uyarinqa? Ajina uj runa apuesta ajinamanta pierden chaypis, ah, pay atipaytachu munan, atipasqachu kayta munan, Jesucristo qhawaspa, ah, huchankumanta llimphuchasqa kay munaspa, ajina iglesiaman rispa, kay 23 nishan, huchayuq runa, 24 ima nishantaq? Hinaqa qhasilla k'acha yanapayninrayku chiqan runa kanki nishan chaypi noqanchis ukhupipis. Mayqin tata sumaqta uyariyatisunchis? Ari, mayqin tata? 23tachu? 24yojtachu? 23yojtachu? 24yojtachu? 24yoj chaqamantapuni noqanchisman aswan chaqamanta palashan ichari imarayku? Noqanchis huchanchikmanta llimpuchasqa kayta munanchis. Hucha llimpuchasqaña. Noqa chiqan runaña kani nispa. Kay chaqamantapuni aswan runas paykuna. Uj kutita noqapis Etiopiaman rispa telefonoman waqyamuspa imaynatachus pay yacharqa numeroyta waqyamuspa telefonoman imatataq niwarqa? Pastor, qanwan khuska riman chay, pusaq horasta tardasaq nin, noqa riyta munani qanwan khuskachakuq nispa. Pastor, noqa qanwan risaq khuskachakuq chay risunchis nispa. Noqa risaq chayqa mana khuskachakusun chay. Ajina rispa kutimuspa 16 horas kanqa. Pastor chayqamanta noqawan tikukunki nispa chanta pay hamuspa. Chaqamantapuni qhawaspa pay hamuspa noqawan khuskachakuq 8 horasta chanta noqa payman nispa chay p'unchaypi. Romanos 23 chayta nirqa ñawirinachis nispa. Noqa kayta sumaqta yachani nispa. Ari? Pay ñawirisqa chay tukuy imata ajina huchas niqta. Chanta 24yojtapis ñawirillaytaq nispa. Chanta pay qhawarispa 24yojta unayta qhawarispa. Chanta pay ñawirispa 24yojpi ima nishantaq? Qan kallpaykiwan mañakunki chay huchayki llimpuchasqa kanqa. Chaqamantapuni pay mana chayta yacharqachu. Ajinamanta pay rector universidadmanta kaspa, ajinata pay kutichispa Biblia ñawirispa. Kallpawan kallpachakusun chay huchanchismanta llimpuchasqa kasunchis nispa. Qhawari aswan sumaqmanta ima nishantaq nispa. Chanta pay uj runa karqa huchanmanta limpuchasqa kayta munaspa. Astawanpis kay 24 chaqamantapuni kusikuyta qonqa chay palabra pay sunqunpi munarqa. Kay 23 pay nisha noqa sumaqta riqsini noqayta noqa sumaqmanta yachani nispa. Chaymanta 24yojta ñawirispa kaypi nishan hina hinaqa Diospa qhasilla k'asha munayninrayku. Chaqamantapuni huchayuq kaspa ñak'ariy kawsayman rispa. Chaymanta uj ajina ñak'arispa imanintaq kaypi nispa. Kaypi hucha llimpuchasqaña nin. Huchatiy llimpuchasqaña kay chaqamantachu? Kay chaqanchu? Ari nispa. Kay chaqamanta hucha llimpuchasqaña. Ajinata pay parlanan karqa chayta, manachu ajinata parlanan karqa? Ari, ajinata parlanan tiyan. Ajinamantapuni, ajinatapuni nishan. Astawanpis kay 23 23yojta pay yachanpis, 24yojta pay ñawirinpis. Mana chaqamantapuni pay ñawiyatirqachu imaraykutaq chay hina kan? Imaraykutaq tukuy runas waqanku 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 huchankumanta llimpuchasqa kanankupaq. Astawanpis mana Tata Dios nisha huchayki llimpuchasqaña chayta yachankuchu. Sunqunchispi chay supay llank'ashan. Chanta hina chay chanta supay tukuy atiyninwan llank'aspa. Qankunapipis Espíritu Santo llank'an chay kay Romanos 23 nishan, nichari huchayoj kanki nispa. Astawanpis huchamanta llimphuchaspa noqanchista Jesucristo q'epispa. Chanta cruzpi chakatasqa wañuspa huchasninchis nejta. Chay chaqamantapuni ajinamanta huchanchis llimphuchasqa kaspa. Ah, qhipakaq ñawpakaq testamentopipis chaqamantapuni. Ima versiculollapis kachun. Ah, kay palabra chaqamantapuni nishan. Ah, noqa qhasillatachu parlashani? Mana. Astawanpis huchanchismanta llimphuchasqa kaspa wakin runas waqanku, waqanku, waqanku. Astawanpis mana kay palabra nishan huchaykis llimphuchasqaña chayta pay creatinchu. Paykuna, ah, creenku, ah, qan huchayuq kanki nin chayta. Kaypi palabra nishan huchayuq kankichis. Imaraykutaq huchayuq kankichis nishawanchis? Ajinamanta ah, huchayuqmanta llimphuchasqa kananchispaq. Chayraykus huchayuq kaspa chaqan runas kanchis llimphuchasqas. Ajinamanta ah, chayri huchinanchispaq chayraykus kaypi nishan huchayuq kankichis nispa. Kay chaqamantapuni ah, Tata Diospa palabran ah, huchayuq kankichis chayqa qallariyllamanta. Ah, chaqamantapuni tarinku chay ah, noqa chaqan runaña kani nispa. Ah, aleluya nin. Ajinat ninanku tiyan nichari astawanpis. Ashkha kanku. Kay versículo 23 yachanku. Doctorpis nispa. Ah, noqa kay capítulo 23 yachani nispa. Chanta chaypi kashallantaq capítulo 24. Ah, chayta ñawirinpis kicharispa. Ah, huchayuq kani nishallampuni. Imarayku? Supay ajinata llank'ashan. Mana ajina kanman chay, mana kayta entiende atinmanchu. Ah, mana pipis kanchu. Ah, mana chayta yachaqkuna ñawirinkupis, huchankumanta llimphuchasqapis kanku. Chay kallpa paykunata nin, ah, huchayuq kanki nispa chay supay pata llank'aynin. Supay chaymanta ah, llimphuchasqa kananchis huchanchista llimphuchaspa pampachaspa ajina chaqamanta Jesucristo nejta Tata Diospa khuyakuynin nejta qhasillamanta. Ajinamanta chaqan runas kaspa. Mana wajpis kanchu kaypi chaqamantapuni ajinata parlaj. Chayraykus astawanpis ñawirispa ajinata ñawirispa chaynejllata ah, noqa huchayuq kani nispa. Noqapis presidente Jonathan kanamanta kutinkukuspa. Imaraykutaq kay presidente Jonapis manaraq wañushaspa pay hatunta llank'aspa. Kay presidente Jonathan ganamantapis ah, pay presidente aswan creej ganamanta. Ah, pay manapis tiempon kanchu, astawanpis pay iglesiaman rin. Chanta noqa ganaman rispa, expositor campamento mundial paj ajinamanta. Chanta, ah, ñak'ayta ajinata apuritata avionmanta urayk'uspa. Chanta qallarispa tardenpi. Chanta apuritallata trámite ruwaspa, jurayk'uspa, automan rispa, chanta ropata p'achata waj p'achallikuspa, ajinata apuritata chayaspa, mana ni ima tiempopis karachu uyay mayllakunaypaq, ajinallata apurita wakichikuspa chanta wicharispa. Chay p'unchay campamentopi, ah, hamusqa kay ñawpakaq kamachiq ajina parlananpaq. Chanta chay ñawpakaq kamachiq chay pay hamuspa, ah, mana tiempo kaqtinpis ajina 23 minutos Ajinata jamuspa parlananpaj chanta apuritata kutipuspa. Chay ñawpakaj kamachi ajina parlaytawan jamuspa chanta watejmanta chukurikuspa. Chay noqa pastor kani chay expositor ichari chayraykus chanta paywan khuska chukurikuspa. Chanta kinsa horasta chaypi chay evento wakichispa. Cheqamantapuni noqapis mana tiempoyuq kaspa. Chay ñawpakaqtama ripunman karqa chay noqapis apurita lluqsispa waq p'achata urqukuspa. Astawanpis noqa paywan khuska kanay karqa chaymanta. Pay noqaman qallaykuspa parlarispa. Pastor presidente unqusqa kashan nispa paypaj tatiswan mañakuy nispa arí nispa chanta pay niwarqa presidentepaj jamunanchu tiyan nispa mana mana jamunanchu tiyan noqa payman riyman nispa ajinata arí chaymanta. Noqa risaj chanta payta wajyasaj nispa chanta pay apuritata rispa noqa wajyamuspa. Q'aya chunka horasta auto wakichispa. Q'ayantin paqarin wakichi iskay sopranosta nispa iskay takiykunata ganamanta ajinata wakichikuchunku nispa chaymanta. Jisq'on chunka horasña karqa. Chanta jamuspa 15 autos chanta kunan iskay policiaswan. Chanta rispa chaypi sopranosta payman riqsichispa. Chanta kay ñawpakaqtamapis autonpi kashaspa chanta chofer chay ñawpakaqtamaqta chanta soprano ajina tawa kaspa chaqamantapuni chayman yaykuspa. Ujnin autopitaq noqa kasharqani presidente ganamanta 15 traductorespis chanta choferwan. Ajina tukuy autos. Chanta guardiaspis ajinapa khuska kaspa ajinata apuritata rispa. Chaypi ajina apuritata rispa mana nima nispa chanta noqapis presidentewan khuskachakuspa. Presidente Jonapis ganamanta pay wañuspa. Chanta pay wañuytawan chaqamantapuni. Pay huchapipis kashan aswanpis ñanta kicharispa ashkha runas huchankumanta llimphuchasqa kanankupaq ñawpaqta iskay hermanas takispa chay takiy ganamanta. Chanta presidente ajina winkusqa ajina kaspa sillapi chanta pay sunqunukhupi takispa khuskamanta ajina chanta uyapura chukuspa noqawan chanta presidente imatataq noqaman niwarqa pay ajinata nispa. Doctor noqata yanapashawan nispa. Astawanpis pay mana unquyniyta yanapashanchu nispa sapa kuti astawan astawan unqusqa kashani nispa. Astawanpis kunaparinpi rich'arispa. Manañachu hina phishqa p'unchaytawanpis kawsasaqchu nispa. Noqa wañusaq chaypis. Noqa kani ajina presidenta aswan creej nispa. Aswanpis mana hucha llimphuchay atispa noqa manchachikuni nin. Chayrakuspay nispa noqa huchayuq kani nispa. Chanta pay noqa hina watayuqllataq karqa. Mana tapurirqanchu mayk'aqchus cumpleaños kasqanta mayk'aqchus. Chanta presidenteman nispa imaynataq yachanki huchayuq kasqaykita nispa. Chanta presidente niwarqa noqa huchallikuni chayraykus huchayuq kani. Chaymanta noqa nerqani, Ah, mana ajinachu, nispa. Chantá pay mancharikuspa. Ah, ima suyupitaj uj runa ah, juchallikuspa juchanta qhawan, qhawakun, nispa. Ah, ganapi, ah, noqa juchallikuni. Ah, ah, cárcelman rinti. Antacharonku mana, mana jinatachu. Chanta presidente nispa, arí, ajinamantapuni nispa. Chanta noqa presidente tapurispa. Ah, qan. Ah, qan rijurankichu. Ah, imaynas hucha llimphuchanata chayta nispa. Ah, kanchu uj sentencia huchamanta nispa. Arí, qan uj mayk'allapi rijunkichu? Mana niwarqa. Maypitaq chay parlashan? Bibliapi nishan. Ah, qan rijuyta munankichu? Arí, rijuyta munani nispa. Chanta Romanos 15 23 24 noqa ñawirispa. Ah, uj kutipis uj abogadowan tinkuspa chanta kayta rikuchispa chanta pay rikuspa nerqa, pastor, ah, kay, ah, uj sentencia nispa. Kay qhelqasqa kashan, ah, kay uj sentencia ajina, ah, kaypi Dios sentencia daña, ah, churashan juchasninchispaj nispa. Ah, pay wañunan tiyan, cheqamantapuni. Ah, pay ajinamanta ñak'ariy kawsayman rinan tiyan. Astawanpis, Jesucristo. Ah, chay runaj juchannejta cruzpi chakatasqa kaspa. Ah, ajinamanta, ah, kunan noqa nini, ah, kunan pay juchayoj, kunan pay manaña juchayojchu nispa chay sentenciaqa. Ah, Tata Dios. Ah, mana kanchu ni uj runallapis kay pachapi kawsaspa mana juchayoj kajqa, manaraj wañuspa, chamantapuni. Ah, manchachikuspa, ajina juchamanta, chamantapuni kayta rijuchishan. Ah, kay sentencia, Tata Dios noqanchis qowanchis, juchanchista tukuchanña kaypi. Ajina, ah, Jesucristo nejta, pitaj? Ah, picha juchallikun chay? Jesucristo payta llimphuchanña. Chaymanta, ah, ajina cheqan runa ruwaspa, qhasillamanta mana ni imata ruwaspa, ni ima kallpachakuspa, ni ima imarayku, ah, qan cheqan runa kanki nispa. Ajinata Tata Dios kunan qhawashan, picha cheqan runa chay mana juchayoj Bibliapi nishan. Ajinamanta, ah, Jucha llimphuchaspa qhasillamanta nishan. Kunan Jesucristo wañuspa cruzpi chakatasqa ajina juchanchista llimphuchaspa, kunan yurajsito rit'is jina qhepakuspa, cheqan runas kaspa, ajina, ah, chayta kunan Tata Dios nishawanchis. Ah, ima nanaytaj sonqonchispi tiyan? Ashkha runas iglesiamanpis rinku. Ah, paykuna ñawirispa mashkha kutitapis kay Bibliata. Kunan, ah, kay Bibliapi kay Romanos nejta, ah, chaytapis ñawirillantaj. Ajina ñawirispa kay Bibliata, ah, supay ajina chay sonqonta laqhayachispa, ajina Jesucristo llimphuchawanchis, tukuy juchasninchista, ah, chayta cheqamantapuni mana nisqanta jina uyarinanpaj. Arí, chay palabrata, ah, uyarinman chay, chay imaynatas nishanman jina, ah, noqa cheqan runa kani nin. Ah, kunan noqa, ah, juchanchis llimphuchin, wow. Ajina kanman icharí? Ah, astawanpis ashkha runas. Ah, paykuna ninku, ah, cheqan runa kani. Ah, mana, mana jinatachu parlanku. Imarayku? Ah, supay noqanchis ukhupi chay sonqota jinata pantachiwanchis. Kunan Ah, ñak'arichispa, ah, juchayoj kanki nispa. Chanta uj juchayoj kay palabra uyarinchej, ah, kusisqa tarikuspa, wa, juchasniy llimphuchasqaña nispa. Ah, kunan juchamanta kacharichisqaña kani, Tata Dios cheqan runa kanki niwan. Ah, kunan wiñay kawsayman risaj. Ajinata pay parlanan tiyan. Astawanpis supay sonqonchista laqhayachispa. Chaymanta ajina kunan sonqonchispi juchayoj kanki nispa. Presidente Junapis ajina kusisqa tarikuspa chay p'unchaypi Tata Dios niwan cheqan runa kasqayta. Kunan llimphuchasqa kaspa, ajina cheqan runa kaspa, kunan cheqan runa kani, ajina kusisqa kasharqa. Chaymanta nispa, pastor, uchikan sayk'usqa kashani nin. Arí, samarikuy. Ajinata chanta chay ñawpa kaqtamata wajyaspa, chanta doctortapis ajina presidenteta apaspa. Chanta ñawpa kaqtama presidenteman doctorwan khuskachaspa, chaymanta noqawan khuska hamuspa, pastor, kay palacio presidencial. Kaypi hap'iq kanku wata runasta ajinamanta vendenankupaj, ashkha runas hap'ispa runasta ganamanta wata runas kanankupaj ajinamanta Estados Unidosman vendenankupaj, chayraykus kayman churaspa palacio presidencial ajinata chay ñawpa kaqtama. Chanta noqaykuta apaspa watiqmanta campamentoman, chanta pay kutimuspa ajina tawa horas pasaqtin, chay ñawpa kaqtama noqaman waqyamuspa, chanta noqa teléfono kutichispa. Laduypi kasharqa presidente ganamanta. Presidente samarikunanpaj hanaq pacha reinopi. Kunan pacha pay Jesucristo nejta waqyasqa kashan, chanta ch'inllamanta pay waqyamuspa ancha kusisqa kasharqa. Ajinamanta huchamanta llimphuchasqa kaspa. Chanta palabra nejta, kay presidente gana nejta, ashkha runas chaqamantapuni paykunapis uyariyta atirqanku. Presidente wañuynin nejta, Jesucristo llawarnin nejta paypis huchamanta llimphuchasqa kaspa. Ashkha runas chayta uyarispa, chaqamantapuni huchankumantapis llimphuchasqa karqanku. Supay supay nejta pantachisqa kaspa, chaqamantapuni supay ajinata pantachiwanchis. Noqanchis mana yuyachakuspa chanta ujnin huchayuq kani nispa. Jesucristo nin huchanchista llimphuchanña nin, mana ajin uj iskay nejllapichu nishan. Chay tukuy nejpi ajina parlaspa, Jesucristo wañusqa huchayni huchasninchis nejta nin. Chanta nin, llawarnin nejta huchamanta llimphuchasqa kaspa, sumaq kusikuy p'unchay, kusikuy p'unchay Jesucristo huchasniyta llimphuchan nin. Chaqamantapuni noqanchis. Ajinata, wakin ninku, kay tatus kamachinta hunt'anay tiyan nispa. Romanos capítulo 15, versículo iskay chunka qhawarisunchis, chunka qanchisniyuqmantapacha qhawarisunchis. Yachachis leypa nisqanta, leypi kaqkunapaq churasqa kasqanta, kay pachapi kaq chhika runas ch'inyachisqa kanankupaq, tukuy runas Diospa ñawpaqinpi huchachasqa rikhurinankupaq. Chaqamantapuni. Yachankichis nishan kaypi leypa nisqanta, leypi kaqkunaqa churasqa kayta, mana chay leyta hunt'aspa. Pipaqtaq chay ley? Pikunacha ley nejta kashanku, kawsashanku paykunapaq nin, ama khuchichakunkichu nin. Chay runa mana khuchichakunchu chay. Pay leywan khuska kashan. Chay runaspaq chay ley ama khuchichakunkichu nin chay. Pipaqtaq chay parlashan chaqamantapuni. Pikunacha ajina khuchichakunku paykunapaq ama llullakunkichu nin. Pipaqtaq chay parlashan? Chay chaqamantapuni llullakunku chaykuna. Ima nintaq? Pikuna chay llullakunku chaykunapaq chaykunapaq kaychis ama llullakuychun chay niyta munan pay llullakun mayk'ana llullakuni ajinata paykuna ninku ama llullakunkichu chayqa niyta munan mayk'aqpis pay llullakurqa chay runa huchallikun chay imallatapis rurachun mana huchamanta llimphuchasqa kay atinqachu ajina chaqamantapis leyta hunt'achun chaqamantapuni noqanchispis mana ajinamanta huchanchismanta llimphuchasqa kay atinchischu. Ima nishanta Tata Dios kaypi? Leypa kamachisqanninta ruwasqanrayku mana pipis Dioswan ñawpaqenpi chiqan runapaq qhawasqachu kanqa. Ni pipis huchallikunchu chay chaqamantapuni leypi ama khuchichakunkichu nishan chay suwakunku chayrayku leypi nishan chayri ama suwakunkichu nispa mana ni pi suwakunman chayqa mana chay leypi nishanmanchu chay leyqa pikunacha huchallikunku chaykunapaq nishan ama huchallikunkichu nin ajinapicha mana leypi ama suwakunkichu nichunpis uj runa mana suwakun chay chay leymanta llimphuchasqanqa suwakun chay hasta amapis suwakuchunchu kunanpis chay ley chaqamantapuni chay runapaq parlashan kay capítulo 20 leypa kamachisqanninta ruwasqanrayku mana pipis Diospa ñawpaqenpi creen chiqan runapaq qhawasqachu kanqa mana chayqa leyniqta huchayuq kasqanchis reparakuychis ajina chay leytapis hunt'achun astawanpis mana atikunchu ama suwakunkichu ama khuchichakunkichu chay runas khuchichakunku ñawpaqmanta chay paykuna ajina khuchichakuspakuna huchayuqña kanku chaymantapuni kay leyta imapaqtaq qowanchis noqanchis yachananchispaq huchanchis niqta mana ley hunt'an chay huchamanta ajina llimphuchasqachu kanqa ajina leyta hunt'aspa mana noqanchis astawan ajina chiqan kananchispaqchu chay chiqamantapuni yachananchispaq huchayuq runa kasqanchista chayraykus ajinamanta ley niqta huchayuq kasqanchista yachanchis chay imallatapis ruwanchis aswanpis mana imaynamantapis huchanchis llimphuchay atinchischu pillapis wañunan tiyan huchasninchis niqta pitaq wañunan tiyan uj runa mana huchallikun chay pay huchaniqta wañunan tiyan ajina huchaniqta wañuspa astawanpis mana wajkuna huchanta llimphuy atinchu ajinamanta chay huchaniqta ñak'arichisqa kanan tiyan pitaq chaqamantapuni noqanchispi kanman uj runa picha mana huchallikunchu chay ajina huchanchista llimphuchaspa pitaq mana huchallikunchu Jesucristo paylla mana huchayuq Jesucristo wañuspa noqanchis huchasninchis niqta tukuy noqanchis huchallikuspa ajinamanta noqanchis huchasninchis niqta urmachisqa kananchis tiyan astawanpis mana atinchischu Jesucristo wañuspa cruzpi chakatasqa chaqamantapuni huchanchista llimphuchaspa Jesucristo noqanchis niqta wañuspa imarayku Jesucristo mana huchallikurqachu Jesucristo huchallikunman karqa chay astawanpis mana huchasninchis niqta wañuy atinmanchu karqa noqanchis mana waj runa huchankunaqta wañuy atinchischu Jesucristo mana huchallikunchu pay wañuspa huchasninchis niqta ajinamanta tukuy ch'aspa tukuy huchasta noqanchista niwanchis chiqan runas kankichis nispa kay 21 kunanri Diospa rikuchin imaynatachus runa chiqan runapaq qhawasqanta mana leyllawan chaymanta leypi profetaspis testigo hina willanku chaqamantapuni pillapis Tukuy chay leyta junt'an chay, astawanpis leyta mana junt'anchis chay, ni ujpis leynejta chaqan runapis kanmanchu. Kunan, wajinamantapis Jesucristo wañuspa cruzpi huchasninchisnejta ajinamanta parlashan. Chay chaqamantapuni hatunmanta mana ajina parlatinchikchu. Chayrayku ancha kusisqa kashanchis. Jesucristo wañusqa cruzpi chakatasqa ajinamanta huchanchis llimpuchasqa kaspa tukuy huchaspis ajinamanta pay tukuy ch'apun. Chanta tukuy chay ñak'ari huchasninchisnejta pay hap'ispa chayraykus chaqan runas kaspa santificasqa kaspa astawanpis runas supaynejta pantachisqa kashanku. Romanos 15 2 paykuna yachakupis huchayuq kasqankuta. 24 ashkha runas mana chayta riqsinkuchu noqanchis. Huchayuq runas capítulo 24 necesitanchis. Señor Jesucristo nishan 25 huchayuq kaqkuna Jesucristopi creespa ajina yuraq rit'i hina yuraqchasqa kanchis chay noqanchisman parlashan. Ajina tukuy runas ñawpaqnejta ajina kashaspa chanta evangelio willaspa noqa kusisqa kaspa imaraykutaq. Jesucristo wañuspa cruzpi chakatasqa ajina tukuy huchasninchista llimpuchaspa. Jesucristo cruzpi wañuspapis manapis huchasninchista llimpuchayatin chay ñak'ariy chaykama ninchari astawanpis mana hinachu. Noqanchista chaqamantapuni llimphu saqispa Jesucristo qhawanchis chay niwanchis chiqan runa nispa. Tata Dios noqanchista niwanchis llimphuchasqa kasqanchista chiqan runa kasqanchista. Tata Dios pay noqanchista qhawashanchis mayk'aqtaq ajina cruz qhawarispa. Cruz mana niyatinchu huchayuq runata chiqan runa nispa pay ninman chay huchayuq runata chiqan nispa chayqa pay juez falso kanman nichari. Aswanpis Jesucristo llawrinnejta llimpuchasqa kaspa chayraykus noqanchis chiqan runa kaspa. Ajina creespa kay chiqan kaqpi. Ajinamanta llimpuchasqa kaspa huchasninchisnejta ajina ujlla kaspa Tata Dioswan. Tata Diosta yupaychani. Pay wañuspa cruzpi chakataspa noqanchisnejta ajinamanta Jesucristo llimpuchaspa huchasninchista saqispa yuraqsituta rit'ita hina ajina llimpuchayraykus Tata Dios tiene. Gracias Jesucristo. Gracias Jesús. Gracias. Muchas gracias. Vamos a cantar el himno 446. 오 놀라운 구세주 예수 내 주 참 능력의 주시로다. 큰 바위 밑 샘 솟는 그곳으로 내 영혼을 숨기시네. 메마른 땅을 종일 걸어가도 나 피곤치 아니하며 저 위험한 곳 내가 이를 때면 큰 바위에 숨기시고 주 손으로 덮으시네. 오 놀라운 구세주 죄악에서 날 끌어올리시며 또 나에게 힘 주시네. 메마른 땅을 종일 걸어가도 나 피곤치 아니하며 저 위험한 곳 내가 이를 때면 큰 바위에 숨기시고 주 손으로 덮으시네. 측량 못할 은혜로 채우시며 늘 성령의 감화주사 큰 기쁨 중 주님을 찬양토록 내 생활을 도우시네. 메마른 땅을 종일 걸어가도 나 피곤치 아니하며 저 위험한 곳 내가 이를 때면 큰 바위에 숨기시고 주 손으로 덮으시네. 주 예수님 공중에 임하실 때 나 일어나 맞이하리. 그 구원의 은총을 노래하리. 저 천군과 천사 함께 메마른 땅을 종일 걸어가도 나 피곤치 아니하며 저 위험한 곳 내가 이를 때면 큰 바위에 숨기시고 주 손으로 덮으시네. El pastor nos habló acerca de la palabra de Romanos, mirando el cielo. Dios, gracias, porque ha lavado todos nuestros pecados. Muchas gracias. Señor, nos dice justos, nos dice santos, nos dice limpios. Señor, engañados por el espíritu maligno, hemos sido engañados. Muchas gracias. Hacia Dios había clamado en nuestro corazón, oyendo la palabra, en nuestro corazón por la misericordia, por la gracia de Dios. De manera grande se ha sentado en mi corazón. Vamos a oír los anuncios. El 9 de enero tuvimos el campamento realmente feliz de la familia en la escuela dominical. Del 8 al 9, los universitarios de Gangnam hemos hecho campamento de Corea, Asia, Europa, África. Muchos jóvenes los hemos invitado y realizado el campamento de Corea en inglés, entrando en el Zoom, verdaderamente a aquellas personas se ha anunciado el Evangelio y hemos visto los testimonios, era conmovedor. Tenemos el anuncio de esta semana. En esta semana, de manera online, tenemos el campamento de invierno del 13 de enero al 16 de enero, del miércoles al sábado, de manera online, tenemos el campamento de invierno. Y de los estudiantes de colegio del 20 al 23 y de los niños del 25 al 27 y los del Silver del 28 al 30. Continúa en los eventos. En el 2021, en realidad, esta palabra tan conmovedora Está escrito en la Biblia, pero gente que todavía sigue en el pecado y no puede salir. Nosotros, mediante el campamento online de invierno, espero que mucha gente pueda recibir la salvación y quisiéramos anunciar esta noticia a los estudiantes extranjeros y a los que viven en familias multiculturales. Tenemos el campamento Bridge y también tenemos el campamento de los universitarios de Corea que se realizará para estudiantes de Latinoamérica. Aparecen todos los continentes, Latinoamérica, Asia, África. A nivel de todo el mundo estamos anunciando este evangelio. Estamos muy agradecidos. A las 2:10 tenemos Vida en Biblia por Zoom. En esta hora el pastor vendrá para anunciarnos la palabra. Dios Padre amado, le agradecemos a usted. Realmente deberíamos de merecernos la destrucción. Estamos en medio del pecado. Pero Señor, usted se encargó de todos aquellos pecados y nos lavó perfectamente. Y cuando fuese, cuando nos marchemos, ya tenemos prometido el reino glorioso, santo, y le agradecemos a usted. Si nosotros tratáramos de lavar nuestro pecado, por más que intentemos toda la vida, no lo lograríamos. Pero, Señor, que usted ha muerto sobre la cruz, nos lavó, nos santificó, nos justificó y le agradecemos. Señor, qué pena, Satanás ha cautivado el corazón de mucha gente y dice que somos pecadores continuamente, y el poder de la cruz del Señor, ahora esto quiere matarlo. Señor, el poder de la cruz no muere oyendo la voz de Satanás. En ese momento sí muere, despojándonos de Satanás, creyendo en la palabra de Dios. Queremos ser revestidos por la santidad, con toda seguridad anunciando este evangelio, que mucha gente, por la gracia del Señor Jesucristo, pueda renacer, obtener perdón del pecado y poder ir al reino de Dios. Queremos que nos guíe de tal manera. Señor, la próxima semana tenemos el campamento. Queremos que nos bendiga. La palabra estando viva, entrando en el corazón de la gente, haz que se despojen del pecado y puedan vivir una vida bendita. Permita que alabemos al Señor y que podamos orar. Le agradecemos. Oramos en nombre del Señor Jesucristo. Amén. Muchísimas gracias. Hemos finalizado con todo culto del día del domingo.